Bah, lah jaleh tu Ngku Rapei. Jan sampai lupo lo. Jadi, insya Allah. Ayolah, kok baitu den pai lai. Yo, ati-ati. Ah, langkah suok langkah lu yo. Ayolah, assalamualaikum yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yo, ati tibo lo urang baliak. Urang je baru, urang je baru. Nan awak antah ka bilo, antah ko. Ako lah tibo lo ciek lai. Bilo lah ari dek awak. Nan urang ka urang juo, nan awak. Yo, yo, yo. Yo, yo, yo. A nan mamanuang tu, Yuang? Iko mah sadang maetong-etong ari. Maetong-etong ari? Iyo, Mak. Sajak bilo ang pandai maetong-etong ari tu, Yuang? Dima awak ang baraja tu? Indak ado baraja doh, Mak. Onde, kok baitu dapek kiramat waang mah. Iyolah, Mak, satiok awak ko dapek kiramaik, punyo kiramaik atau kalabihan nan diagiah oleh Allah. Ambak kato pituah juo, lauik sati rantau batuah, urang di dunia banyak kiramaik. Iyo lo iyeh, lupo mamak dek. Dek lah tuo tu mamak. Indak, dek lupo mah. Iyo, dek tuo mangko acok lupo, Mak. Mamak ko alun tuo lai, Yuang. Alun tuo baa, Mak, lah jaleh putiah kapalo amak tu ah. Nan putiah di kapalo ko indak dek tuo doh tu, Yuang, dek uban tu mah. Iyo, Mak, nan tuo tu alun tantu dewasa lai doh. Tapi nan dewasa tu alah pasti tuo. Iyo, ado banyak macam urang tuo di Minang ko. Apo se tu, Mak? Banyak, tapi indak ka mamak sabuikkan doh. Beko tasingguang pulo urang, sabab nan tasingguang tu labiah pado diri nan kanai. Kok baitu, sabuik se nan paralu, Mak. Jadi, Melah, nan rancak tu iyo urang tuo bapangajaran, maajakan nan elok untuak iduik jo dunia di akhiraik. Iyo juo mah, Mak. Baa kok mamanuang waang, Yuang, lai taraso kaji? Lai indak barubah raso gulo doh, Mak. Ah, syukurlah. Baa, alah batamu hari nan dietong tu? Itulah, Mak, nan awak baputa dalam hari nan tujuah tu se. 12 bulannyo. Awak baputa di sinan-sinan sajo. Iyo, ado Sanayan, Salasa, Rabaa, Kamih, Jumat, Satu, Akad, ah, itu se harinyo. Iyo, Mak. Tadi sabalun Mamak datang tadi, ado kawan datang maundang pai baralek. Kok baitu, pailah. Mamanuhi undangan tu gadang manfaatnyo. Sarato disuruah dek Nabi tu, sunah dek Nabi kito tu. Iyo, Mak, lai ambo ka pai, tapi ado kendalanyo. Apo kendalanyo? Dek alun baurang rumah, jadi sagan pai surang, itu. Indak itu doh, Mak. Tu apo kendalanyo? Kawan tu maundang sasudah Jumat ari Minggu, Mak. Sasudah Jumat ari Minggu? Iyo, Mak, itu mah nan manyusahkan awak. Lai Mamak tahu ari apo arinyo tu? Indak tahu Mamak arinyo doh. Tapi kok bulannyo lai tahu Mak tu. Bulan bara tu, Mak? Bulan 13, taun titian abuak tu mah, karapai, karapai, kanai ota, siang dek urang mah, karapai, karapai.